Crash Team Racing, wydany w 1999 roku na pierwsze PlayStation, jakoś mnie ominął. Nie miałem okazji pościgać się w szalonych wyścigach sympatycznym Jamrajem, ale to przecież nic straconego. Właśnie pojawiła się zremasterowana wersja pod dość długim tytułem Crash Team Racing Nitro Fueled, więc teraz już nie było wymówek, aby nie spróbować, prawda? Remaster został stworzony przez studio Binox, którzy w 2016 roku bardzo ładnie zremasterowali Modern Warfare. Sam w sumie zasiadając do gry nie oczekiwałem za wiele, spodziewałem się wariacji na temat kultowego Mario Kart, w które co prawda też nie grałem, ale wiem o co w tym chodzi. I wbrew pozorom ta zdawałoby się niewielka gra ma w sobie tyle złożoności i ciekawych rozwiązań, że śmiało można powiedzieć, że to tytuł easy to learn, hard to master, ale po kolei. Fabuła tak, no jakaś jest, ale w zasadzie nie ma ona znaczenia. Jakiś ufolut, Nitrous Oxide, obwieszcza się najszybszym ufolem we wszechświecie i grozi, że zamieni ziemię w parking. Crash i reszta bandy mówi, że no nie bardzo im to pasuje i postanawiają ścigać się w kolejnych następujących po sobie wyścigach, aby w końcu zmierzyć się z samym Nitrusem. I w zasadzie to tyle. Okej, fabuła jest mało istotna. Niemniej, 25 bohaterów stawia się na starcie, z czego znakomitą większość trzeba w pocie czoła odblokowywać. Na samym początku gra pyta nas o sposób prowadzenia rozgrywki. Jak za króla świeczka wybierasz jeden pojazd i męczysz się aż do końca gry, czy też w trakcie chcesz mieć możliwość zmiany bohatera i zmiany ulepszeń naszego bolidu. Wybór jest chyba oczywisty. Jeśli wybraliście hipka i dlaczego akurat Crasha Bandicoota, lądujemy w swego rodzaju hubie, niewielkiej lokacji, po której możemy śmigać naszym kartem w celu wskoczenia w teleport i rozpoczęcia wyścigu. W meandry poszczególnych konkurencji wprowadza nas znana wszystkim maska Aku Aku. Trasy, po których przyjdzie nam się ścigać, nawiązują oczywiście do miejscówek znanych z Crasha Bandicoota. Zazwyczaj coś tam w tle się dzieje. A to smok zieje ogniem, a to ktoś ucieka łódką i tak dalej. Wszystko utrzymane w stylistyce Insane Trilogy i wypada naprawdę dobrze. Przyczepić się mogę do długości poszczególnych tras. Te są bardzo krótkie. 3-okrążeniowy wyścig można ukończyć w średnio 3 minuty. Szkoda, że autorzy nie pokusili się o jakieś dodatkowe, dłuższe trasy. Grając nie opuszczało mnie ani przez chwilę wrażenie, że gra jednak ma swój rodowód w pierwszym PlayStation. Jeśli chodzi o trasy, te są pełne ostrych zakrętów, hopek, jak i poumieszczanych wszędzie skrzyń z bronią lub owocami łampa. I nawet te drugie pełnią dość ciekawą rolę. Same bronie to można powiedzieć taki trochę standard tego typu wyścigów. Podrzucanie pułapek w postaci skrzyń z dynamitem, który po najechaniu wskakuje nam na głowę. Jeśli zaczniemy skakać jak oszalali, możliwe, że skrzynia spadnie. Jeśli nie, nastąpi eksplozja zwalniająca nasz pojazd. Dalej są wybuchowe mikstury czy skrzynie z nitro. Jest też broń ofensywna, czyli bomby, które puszczamy przed siebie lub za siebie, a które mogą eksplodować przy kontakcie z czymkolwiek lub możemy sami je zdetonować w wybranym przez siebie momencie. Są samonaprowadzające się rakiety, osłony przed ostrzałem przeciwników, czy wreszcie nitro. Zastawiane przez nas pułapki bardzo często stają się pułapkami na nas samych. Przy trzecim okrążeniu trasa jest upstrzona skrzyniami z dynamitem i butlami, przez które musimy umiejętnie lawirować. Skrzynie z owocami pełnią trochę inną rolę. Po zebraniu 10 owoców nasz samochodzik jedzie trochę szybciej, a broń ma większą moc. Jednakże każde wypadnięcie z trasy lub otrzymanie strzała rakietą zmniejsza ich ilość, więc po takiej akcji musimy dobrać owoce ponownie do 10 sztuk. Sama jazda w Crash Nitro Racing ma pewne ciekawe rozwiązania, których wykorzystanie podczas wyścigu często stanowi nasze być albo nie być w czołówce stawki. Na każdym zakręcie wciskając i przytrzymując L1 lub R1 przechodzimy w tak zwany power slide, czyli poślizg. W tym momencie zaczyna się napełniać wskaźnik nitro. Jeśli w odpowiednim momencie wdusimy drugi przycisk L1 lub R1, w zależności który był pierwszy, samochodzik uzyska krótkie przyspieszenie. Wymaga to trochę praktyki i wyczucia odpowiedniego czasu, kiedy trzeba je odpalić, ale często dzięki temu zyskujemy przyspieszenie na zakrętach. Również hopki pełnią dość istotną rolę. Jeśli podczas wjazdu na nią podskoczymy, postać wykona w powietrzu trik i w momencie dotknięcia ziemi zostaniemy ponownie obdarowani automatycznym przyspieszeniem. Łączenie tych wszystkich dopalaczy w 3 kolejne da nam jeszcze dłuższe nitro, więc perfekcyjna znajomość tras jest wymagana, szczególnie podczas wyścigów online lub na wyższych poziomach trudności.
Obok tradycyjnych wyścigów autorzy przygotowali kilka dodatkowych atrakcji, jednak wciąż w temacie gry. Mamy więc zbieranie kryształów na czas po, nazwijmy to, otwartej mapie, gdzie musimy wykazać się zręcznością i szybkością, aby wszystko udało się zebrać, nim skończy się czas. Mamy wyścig o relikty, który również jest na czas, z tym, że na trasie są poumieszczane skrzynki z numerami od 1 do 5. Zniszczenie każdej zatrzymuje zegar na tyle sekund, na ile było napisane na skrzynce. Problemem jest to, że aby wyścig zaliczyć, trzeba zniszczyć wszystkie skrzynki podczas 3-okrążeniowego wyścigu i jeszcze zrobić to wszystko przed określonym czasem. Jest wyścig o żeton CTR, który jest w zasadzie normalnym wyścigiem, z tym, że podczas niego musimy zebrać ukryte 3 złote literki CTR. Poza tym bardziej już zrozumiałe time triale czy cup race'y. Trybów jest dość sporo, jednak wszystko opiera się na tym samym podobnym motywie. Są też walki z bossami, to z bossami z Crasha Bandicoota, więc jest grubas Papu Papu, obowiązkowy Cortex czy Reaper Roo. Z każdym z nich ścigamy się 1 na 1 na zasadach zwykłego wyścigu. Autorzy dorzucili całą masę rzeczy do odblokowywania. Obok przeróżnych postaci i skórek do nich mamy możliwość kustomizacji naszego go-karta. Różne nadwozia, koła, upiększenie go naklejkami to całkiem fajne rzeczy, choć przyznam, że mnie jakoś nie rajcowało odblokowywanie kolejnych malowań naszego samochodziku, ale pewnie są osoby, które tym żyją. Szanuję za dodanie klasycznych, kanciastych postaci z oryginalnej gry. To fajny smaczek, który na pewno docenią fani kartów z Crashem. Jeśli chodzi o oprawę, to można było się spodziewać, że po Insane Trilogy będzie na wysokim poziomie. I tak jest. Detale, jak i kolory cieszą oko. Wszystko jest plastyczne i wygląda jak animacja Pixara w ruchu. Postacie wyglądają świetnie, choć oczywiście to niemal przeniesione 1 do 1 elementy ze wznowionej trylogii Crasha. Gra działa niestety tylko w 30 FPS i to uważam za spory problem. Powinien pojawić się tutaj opcjonalny tryb 60 klatek, zwłaszcza, że gra wygląda jakby spokojnie taki tryb mogłaby obsłużyć. Jak dużo zmienia ilość ramek na sekundę wie każdy, kto grał w Mario Kart śmigającym w 60 FPS-ach. Gra obsługuje też multiplayer kanapowy do 4 osób na jednym podzielonym ekranie. Niestety nie miałem okazji sprawdzić, jak to działa, ale warto pamiętać, że taki oldschoolowy tryb na grubo zakrapiane imprezy wpasuje się idealnie. Gra też nie zachwyca długością. Tryb Adventure, czyli fabularny, to około 3-4 godziny, po których w zasadzie widziałeś już wszystko, więc pozostaje męczenie trybów arcade lub granie po sieci i odblokowywanie kolejnych elementów i jest to niestety trochę za mało. Crash Team Racing to udany remake. Gracze pamiętający godziny podczas zagrywania się w odsłonę na PlayStation będą zachwyceni, bo w zasadzie dostajemy to samo, tylko w nowej oprawie. Dla graczy, którzy nie znali marki, to wciąż ciekawa gra, choć przyznam, że razi mnie trochę jej długość i widoczne mocne korzenie w 5. generacji. Choć przyznam, że jeździło mi się świetnie i bawiłem się przednio, a na pewno najlepiej bawił się mój siostrzeniec, dla którego przejrzyste i proste zasady, fantastyczna kolorowa grafika była sporym magnesem do siedzenia przy konsoli. Starym koniom ta banalność i prostota może czasami przeszkadzać, ale mimo to Crash Team Racing Nitro Fueled to fajny tytuł, a jak masz z kim zagrać w trybie kanapowym, to na pewno radocha podskoczy kilka poprzeczek wyżej. Ot i cały Crash Team Racing. Jak wam się wydaje, jaką kolejną grę Sony powinno odświeżyć z oryginalnego PlayStation? Swoje typy i uzasadnienie podajcie w komentarzu.